Ton. Lu di mana, Ton? Buka lah muncuang tu. Nak, kau nampak lu nyo ko? Ha. Ton. Lu di mana, Ton? Di ma? Lu buka sate gini ko. Awin. Ha? Kau makan perai wes tu. Kok perai-perai ko kancang kok, Mak? Ndak batakan dah, oleh lah batakan. Sanggup foto tadi ko. Ndak, rencana kami ka makan perai ka tampek, ka sate tu. Apa kiro-kiro? Lah bisa. Cus. Cus ako. Meluncur. Meluncur. Kan kau mau cus nanti ko. Mau dua kali harus nanti dia mah. Sembarang-sembarang tabuik teh. Oke, Ton ya, ditunggu ya. Insya Allah kami datang. Insya Allah kami ndak datang. Nyo kan menunggu. Ha. Tapi kalau ndak nyo tunggu, awak datang. Ha, ha. Ha. Kalau nyo tunggu, awak datang tu. Oh, baitu, iyolah. Tapi kalau nyo ndak menunggu, Ha, ha. awak datang. Jadi, datang ndak dianta, pai ndak dijapuik. Ha, tu ah namonyo? Kuntilanak. Eh, jai langkuang. Jai langkuang. Ha. Kalau di Padang, jai kangkuang. Ah, jai kangkuang. Kalau di WC, jai mancangkuang. Ah. Kalau di Malai? Di Malai, ma ado jalai? Habis lah. Habis nah, yo nyak nah, yo kan? Nyak nah, habis nah. Nan jaleh, karano jai langkuang ko makan kangkuang, duduak mancangkuang, kaluanyo tumbuang. Nah, oke ya. Nah, lah, tunggu kami atas ketidakhadiran kami di tampek dunsanak kami. Sate Tony, anu sate, anu mau apo sate? Musik Tony. Bukan, anak kan kalau rumah makan sederhana. Sate Padang Tony, Tony. Ndak rancak namo tu. Tu rancak, eh. Nyo harusnyo menarik ko, apo Sate Padang Tony, balo bantu. Balo bantu Sate Padang Tony. Nyo Sate Padang Purnama Jaya, tu kan. Oh, tu. Ko Tony, kan? Ah, bisuak awak agiah masukan untuk Tony bisuak. Ah, gitu. Awak rancang, awak karang dulu. Jadi sate mode Harapan Tony Jaya gitu kan, Iyo. Atau Tony bersinar kembali gitu kan. Kok nak Tony Jaya je, model tak ado namo nan lain. Ya kan? Ah, kalau cari ya Aditya botak tu, anu gondrong tu, nyo rumah makan Rajo Buncu. Iyo. Nah, cubo namo rumah makan Aditya, ado laku tu. Tak kenal orang dah. Tapi kalau Rajo Buncu, nyo pakai rajo kan? Iyo. Rajo Buncu. Apo itu? Kaji itu kan. Ah, itu satu lo. Iyo. Ah, rumah makan itu mana, Mai? Ah, iyo. Kalau rumah makan Maitam. Maitam ko adalah salah seorang anak nan sayang ka abak. Ah, jadi rumah makan ko babuek merek anak abak. Padiah kan? Kalau Tony ndak ado, bingung. Tony magang. Tony tukang sate. Sate, ado. Mano ado ko bamerek, wayo. Nah, namo Sate Tony ya lo. Ndak cocok. Ndak cocok. Nyo tambah baru Sate Tony Purnama Jaya. Ah, tu bisa. Atau Sate Purnama Jaya, owner Tony. Ah, atau Sate Purnama Jaya semerbak bau wangi sepanjang hari. Laku nah. Oh, ya. Nah. Iko ndak Sate Tony Tony. Tony, sate anu. Ah, kan? Masuk nak? Nah, masuk. Masuk nak. Dulu ambo Tapi bako kami je tu. Tapi tu antah. Ndak bamerek ke? Ambo raso ko apo ko? Ado minyak-minyak nak. Balik ado. Ado minyak-minyak nak. Minyak masih ado. Minyak masih ado. Kok ndak baminyak, apa anunyo, segai bawang tu nak. Nan jaleh kalau Maitam, anak abak. Anak abak. Berarti kalau ndak ado abak, ndak ado anak ado. Ndak ado anak. Nah, kalau ndak ado amak, ndak ado bisa tu. Ya. Inyo kan terjadi kompilasi duo abak jo amak. Ah, Windri mancokol lah nasi tu, Windri. Ah, Windri. Windri apo usaho kini ko? Windri Entertain. Limo K Wedding. Limo K Wedding. Limo K Wedding. Windri MC. Windri Kim. Suana namo itu panjang bana. Ya, ya. Ah, kan jadi ndak laku tu, nah. Ndak laku. Ini harusnya limo aja, limonyo limo K, kan? K, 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 K. Apa aja orang ada, Ya, payah lah nyebutnya. Jadi, asa jan disabuik jo limo kali kawin. Jadi, nyo limo Windri, limo K ciek. Ah, limo K ciek. Ah, limo K ciek. Windri limo K ciek. Ah, kok limo K? Kan? Ya. Inilah Windri limo K, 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 apa lah, kan? Ah, Win limo tahu, tahu. K, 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 Win, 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 ah, Win. Ah, Win, Win lah. Win, Win. Ah, kalau Win, ah. Apa namo usaho? Ah, namo usaho. Usaho. Ya. Bumbu apa? Bumbu apa? Nak sekalian, selain di bidang entertain. Ah. Ndak, aku bumbu, rajo bumbu, ya, bumbu, ah. Ah, bumbu, eh. Awak bumbu Padang. Ah, iko Rina, Rina Lansari. Ah, tu, ah. Ah, kan? Ada namonyo. Ah, kepanjangan tu. Lansari ko kepanjangan, ah? Lansari tu sanggar tari. Itu nah, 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 itu, Lansari itu kepanjangannyo apo? Lansari ko kepanjangannyo apo? Kalau lestari itu kepanjangannyo. Ah. Lesuik tagang tak tahu diri. Ah, kalau Lansari Ah, Lansari ko kepanjangan. Lansari ko manih kamek lapek bukih. Alah, ai, itu urang Abu bagi namo tu mah. Ha, tapi Lansari ko dunsanak, kok sanak ka kawin baliak, nyo mesti manarimo. Ya. Aratinyo bukan kawin baliak, baralek. Baralek. Ah, baralek. Kok ado nan ka basunat asuah. Ah, tu ah. Ah, sunat asuah. Kok ado namo acara halal bihalal bagai. Ah, bagai. Kok acara ado baralek, ah, jadi tu ah. Pulai nak dago. Ah, tu ah. Ah, silakan hubungi. Silakan hubungin Nirina. Ah, Indri Limoka yo, no? Ah, kok paralu Kim. Ah. Indri Limoka. Kok kurang-kurang MC, kalau MC tadi banyak, MC, coba MC lah, nah, sebelah. Kok MC ciek duo tigo ampek ko, ah. Kalau banyak jobnyo, ah, Indri Limoka bisa dipakai. Jadi ambo sebenarnya Rupiah usaha rupiah. Oh, ngalih kaset, ngalih kaset. Ah. Nah, namo apo? Namo harus ado. Namo, namo. Jadi namo apo? Namo. Nah, usaha kaset apo? Ini ado kalau ndak boleh tadi Sate Purnama Jaya. Oh, gitu. Nah, contoh rumah makan Abak. Iya, iya. Abak, anak Abak, jadi namo ado kronologis, eh. Iya. Kalau Gensus Clothing. Clothing ko apo? Clothing ko apo? Baju mah. Oh, wow. Eh, Paso tu. Resleting gitu. Paso tu. Besar clothing. Gensus manjua resleting. Jadi Gensus manjua resleting. Yo, ayo lah. Ah. Nah, oke ya. Sampai ketemu lagi ya, sampai ketemu kita. Kamu masuk ke? Ke FTV. Nah, ke FB. Ah, eh? Ke FB. Masuk ke? Masuk ke vlog Mak Opi Channel. Ah, jangan lupa subscribe. Oyong BTV. Oyong BTV. Sony Maitam Pepito Official. Oyong BTV Official tu main. Oyong, ah, di belakang ko, bos awak. Brasko, Brasko, Brasko. Ah, namo usaho ko, ah, namo usaho. Ah, namo usaho. Rumah makan. Atau mau makan, eh? Obama. Obama tu, ah, merek apo? Merek kafe. Brasko ko takana. Rumah makan Obama. Brasko ko takana dah, Wak. Ha. Mandiang kuah bak, Wak. Kami dulu waktu ketek, abah punyo oto Dasko. Jadi, iya. Nah, merek Obama. Obama. Anak tu pernah Obama sinan duduak atau apa? Ayo. Tu ado di jalan. Ayo, ayo. Imar dasar namo Obama. Iko biar tahu urang Obama, jangan Kok masuk TV? Iya, masuk TV, jangan Obama, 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 ya. Eh, emang batua tu. Waktu ketek-ketek dulu, abang nan ka bawa kami oto Dasko ko dulu, ah. Ah, oto satu, iyo, oto satu-satu di kampuang tu. Ah, jadilah. Jadi tadi ado Lansari, ado Kim, aku tangan sial kok ya. Ado Brasko, ado Maitam, Pepito, ado namo mancik kamera ko, Winemot. Ah, tu Winemot tu ado jalan. Lah. Jangan lupa tekan subscribe Win TV Channel ya. Bila channel. Channel. Channel, channel. Bila kita berduet baliak. Edi Brasko Channel. Tambah channel, tambah channel. Tambah channel. Nah, nah, kini ko di Oyong PITV. Jadi kini ko kito lagi ado, lagi bakumpul-kumpul dalam acara Mubes Forkami. Forkami. Ramania Tanjung Mubes Musyawarah Besar Forum Oh, Ramania Tanjung tadi masuk. Indonesia yang dilaksanakan di rumah makan Ayani Prima, Jalan Matraman. Yo, mohon dukungan dunsanak-dunsanak nanti untuk kegiatan Forkami yang lebih hebat, yang lebih bermanfaat. Tarimo kasih. Oke. Oke, selamat berjumpa kembali. See you. Arigato gozaimasu. Selamat pagi, selamat siang, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sate Tony, tolong ubah namo.